Rússnesk stjórnvöld hafa staðfest að Yevgeni Prigozhin yfirmaður Wagner-málefnasveitanna hafi verið á farþegalista einkaþotu sem brotlenti skömmu eftir flugtak í Moskvu í dag. Allir 10 um borð létust. Almenningur farinn að halda sér höndum en mikil spenna í atvinnulífinu var til þess að stýrivextir voru enn hækkaðir í morgun. Verkalýðsforystan segir að frekar ætti að koma böndum á ferðaþjónustuna en að leggja álögur á alla þjóðina. Albert Guðmundsson, landsliðsmaður í knattspyrnu, hefur verið kærður fyrir kynferðisbrot. Hann verður ekki valinn í landsliðið á meðan málið á borði lögreglu. Yfir 20 félagasamtök þeirra á meðal þjóðkirkjan og umboðsmaður barna hafa fundað í dag stöðu réttindalausra hælisleitenda. Tveir ráðherrar voru boðaðir á fundin. Nemendur í Laugalækjarskóla eru misánægðir með símabann sem sett hefur verið í skólanum. Skólastjóri talar símafrí. Hann bjartsýnn á að verkefni takist vel og telur öryggi nemenda aukast án símans. Gott kvöld. Rússnesk stjórnvöld hafa staðfest að Yevgeni Prigozhin, yfirmaður Wagner-málaliðasveitanna, hafi verið á farþegalista flugvélar sem brotlenti skömmu eftir flugtak í Moskvu nú síðdegis. Þrír voru í áhöfn og 7 farþegar. Rússnesk stjórnvöld staðfesta að maður að nafni Prigozhin hafi verið í vélinni en greindu ekki nánar frá. Pútín Rússlandsforseti lýsti Prigozhin svikara eftir að sá síðarnefndi reyndi valdarán í júní. Þeir náðu þó einhverjum sáttum og leiðtoga Wagner málaliðanna var leyft að fara til Belarús. Lítið hefur frest af honum síðan þá, en í gær lýsti hann því yfir að hann væri á leið til Afríku með hersveitir sínar. Dagný Hulda, þú hefur fylgst með þessu máli í dag. Hvernig lítur þetta út? Sko, það sem vita núna að Prigozhin var á farþegalistanum, en það ekki búið að staðfesta að hann hafi verið í vélinni, en það ekki búið að bera kennsl á líkin. Hann auðvitað til alls líklegur og það gæti alveg verið að hann hafi skráð sig á þennan lista og en sé svo í felum. Það eitthvað sem bara eftir að staðfesta og talsmenn hans hafa ekkit sagt að við ákvörð hann lifandi og eins hefur ekkit komið fram á þeim samfélagsmiðlum sem hann hann hefur nú verið mjög virkur þar. Eitthvað vita hvað getur tekið langa tíma að bera kennsla á líkin? Nei, það hafa ekki borist fregnir á því. En eitthvað vita hvað gerðist? Hvað orsakaði flugslysið? Sko, stjórnvöld segja þetta sé flugslys og þetta verði rannsakað. En Prigozhin var auðvitað einn af svona þeim sem gagnrýndu stjórnvöld í Rússlandi og svona skilgreindu sem óvinur af þeim. Þannig og það hefur nú ýmislegt gert fyrir óvinni stjórnvalda að vera eitra fyrir þeim þar að falla út glugga og jafnvel skotnir á götu úti. Þannig það eru svona margir Rússlands sérfræðingar sem velta fyrir sér hvort þetta hafi í raun og veru verið flugslys. En það sem fátt vitað þetta sem stendur? Já, þetta bara gerðist núna síðdegis og svona, þetta allt að koma í ljós. Eftir að skýrast betur. Þakkaði fyrir þetta, Dagný Hulda. Stýrivextir voru hækkaðir 0,5% í morgun. Ástæðan mikil spenna í atvinnulífinu. Verkalýðsforystan kennir ferðaþjónustunum og telur að setja þurfi hemil á greinina með skattlagningu. Þetta 14. vaxtahækkunin í röð og hún var jafnvel hærri en sumir greinendur bjuggust við. Stýrivextir eru orðnir 9,25% og hafa ekki verið hærri síðan í árslok 2009, fljótlega eftir efnahagshrun. Og það við vonumst þess að við séum að hann ná að sigla þessu höfnum en ef það gerist ekki þá þurfum við að gera meira. Það eru ýmis jákvæð teikn á lofti í glímunni við hennar þrálátu verðbólgu. Krónan hefur styrkst og verðbólga erlendis minkar sem hefur áhrif hér. Húsnæðismarkaðurinn að kólna og fjárfestingar standa í stað. Neysla almennings líka hætt að rjúka upp og Seðlabankinn spáir því að einkaneysla hafi dregist saman á öðrum ársfjórðungi sem yrði þá í fyrsta sinn í 3 ár. Í staðinn virðist fólk leggja meira fyrir, enda hækka innlánsvextir með hækkuðum stýrivöxtum. Hins vegar ýmislegt sem vinnur enn gegn markmiðum Seðlabankans og þar beinir bankinn spjótum sínum aðalega að atvinnulífinu. Verðhækkanir halda áfram, launahækkanir sömu leiðis og það mikil þensla á vinnumarkaðanum öllum. Til marks það er að atvinnuleysi á öðrum ársfjórðungi var ekki nema 2,8% þrátt fyrir stýrivexti í hæstu hæfum. Það of lítið að mati Seðlabankans. Það einn af þeim þáttum sem við höfum verulega áhyggjur af. Og einn af þáttum sem var þessi valdandi við ákveðum að hækka vextina í dag.
En hvað veldur þessari miklu spennu á vinnumarkaðnum sem kallar á þessa vaxtahækkun og hækkaðar afborganir af lánum almennings? Gylfi Soega, hagfræðiprófessor, segir við Heimildina í dag að verið sé að herða ólina á fólki til að skapa svigrúm fyrir ferðaþjónustuna. Ertu sammála því mati? Jú, hann var allavega ekki okkar markmið. Það líka fyrir þannig að gengum mjög vel í ferðaþjónustu, í íslensku atvinnulífi. Og það mótar einhver liti stöðuna. Það verið að tala að það sé þensla og sú þensla eiginlega á herðum einnar atvinnugreinar sem er ferðaþjónustan. Finnbjörn vill eins og aðrir í verkalýðsforystunni að settar verði auknar álögur á ferðaþjónustuna í og með til að tempra greinina. Og það hefur verið miklu eðlilegra að ríkisstjórnin eða stjórnvöld hefðu gripið þar eitthvað inn í heldur en að Seðlabankin sé að hækka vexti út af einni atvinnugrein og leggja þannig álögur á alla þjóðina. Jóhannes Þór, hvað segir þú? Er ferðaþjónustan sökudólgurinn í þessa spennu sem nú ríkir á vinnumarkaði? Nei, ég held að sé nú ekki hægt að leggja alla ábyrða þessu á ferðaþjónustuna. Ferðaþjónustan verður náttúrulega fyrir áhrifum af þessari vaxtahækkun eins og allir aðrir í landinu. Það er sérstakt að sjá forkólu verkalýðsfélaganna beina sökinni að ferðaþjónustunni einni þegar að hefur komið fram hjá Seðlabankanum í dag og bæði aðalhagfræðingi seðlabankastjóra og yfirlýsingum að það sé í rauninni spenna í hagkerfinu öllu. Við getum horft til dæmis atvinnustigs þar sem að er mikið af erlendu starfsfólki bæði í ferðaþjónustu og öðrum atvinnugreinum og svo framvegis. Já, en er samt ekki þessi spenna vegna þess að það er verið að byggja hér fjölda gistirýma og það þarf síðan út við húsnæði fyrir þá sem koma að starfa inn í greininni? Eins og ég segi, það er starfsfólk að koma til landsins í fleiri atvinnugreinum, það er til dæmis sömu 12.000 að starfa í ferðaþjónustu og í byggingariðnaði til dæmis. En það ekki byggingariðnaði sem tengist þessari? Nei, alls ekki alveg. Það er jú verið að byggja íbúðir fyrir allt landið. En það sem að skiptir máli þarna kannski sérstaklega er tvennt. Það er annars vegar að það er mjög erfitt og lýsir ákveðinni vanþekkingu á greininni að ætla sér að taka skammtíma ákvarðanir hagvísa með því að leggja skatta á ferðaþjónustuna vegna þess að hún vinnur langt fram í tímann og áhrifin myndi þá koma fram langt fram í tímann, ekki núna. Í öðru lagi þá var náttúrulega mjög sérstakt að sjá að peningastefnunefndin og Seðlabankastjóri leggja áherslu á það að koma í veg fyrir víxlverkun laun og verðlags og eru að leggja ábyrgðan svolítið á aðila vinnumarkaðins þar eins og þeir hafa áður gert og bent á. Og ég get ekki betur séð en að forkólvar verkalýðsfélaganna séu hér bara á harða hlaupum undan eigin ábyrgð að reyna að dreypa málinu á dreif. En núna þegar vel árar í ferðaþjónustunni, liggur það ekki beint við að þið leggja eitthvað til samfélagsins til að... Ég vil til dæmis benda á það sem að kemur fram eins og til dæmis hjá Seðlabankanum í dag að útflutnings atvinnugreinar eins og til dæmis ferðaþjónustan hafa styrkt gengið í landinu töluvert mikið sem að vinnur akkurat á móti verðbólgu og verðbólguvæntingum og það er bara afar mikilvægt framlag til dæmis ferðaþjónustunar til lægri verðbólgu í landinu. Og er það er nóg? Þú telur áhrif þess að við... Já, ég held að þetta sé samvinnuverkefni alls samfélagsins. Það er ekki hægt að taka eina atvinnugrein út fyrir sviga, sérstaklega ekki á þeim verulega vafasömu forsendum sem að verkalýðshreyfingin gerir í dag. Takk fyrir þetta, Jóhannes Þór. Albert Guðmundsson, leikmaður íslenska landsliðsins í knattspyrnu og leikmaður GNU á Ítalíu, hefur verið kærður fyrir kynferðisbrot. Ómar Smárason, samskiptastjóri knattspyrnusambands Íslands, segir reglur KSÍ alveg skýrar. Leikmaður sem sé með mál í gangi hjá lögreglum sé ekki valinn í landsliðsverkefni. Og herdri landsliðsþjálfari kynir væntanlega leikmannahóp fyrir komandi landsliðsverkefni undan keppni EM eftir nokkra daga. Vanda Sigurgeirsdóttir formaður KSÍ segir að sambandið hafi fengið óljósar fregnir af málinu í lok júlí. Sem að við bara fylgjum náttúrulega bara okkar reglum og tilkynum strax til samskiptaráðgjafa. En þá er þetta bara á svona einhverju svona óljósu stigi sem að við fáum síðan staðfestingu frá samskiptaráðgjafa það sé ekkert máli gangi en síðan í morgun að þá fáum við í rauninni tilkynningu frá lögumann að það hafi komið fram kæra kynferðisbrot. Nú er þetta ekki fyrsta málið, þetta er ekki annað málið, þetta er orðið nokkuð mál tengd KSÍ. Hvernig útskýrur þetta? Ég vil bara segja því miður að þá eru kynferðisbrot út um allt í samfélaginu því miður og ég vildi bara öllu hjarta að það væri ekki þannig sannlega. En þetta eru vandamál samfélagsins í heild.
Fulltrúar yfir 20 félagasamtaka hafa fundað í dag til að ræða stöðu hælisleitenda sem hafa verið sviftir allri þjónustu. Félagasamtökin segja að það leiki vafi á að framkvæmdin standist þær mannréttindaskuldbindingar sem íslensk stjórnvöld hafa undirgengist. Valur Grettisson fréttamaður í herkastalanum. Valur, hvað kom fram á þessum fundi? Það var áhugavert að sjá fundamenn hér sem heldu miklar og þrungnar ræður komu sínum sjónarmiðum áleiðis, ráðherrum var boðið á fundin en ekki komu allir, heldur aðeins einn. Hjá mér Drífa Snædal, hún skipulagði fundin og ein af þessum 28 mannúðar og hjálparsamtökum sem skrifa undir þessa yfirlýsingu. Segðu okkur aðeins frá því hvernig þetta atvikaðist? Já, Rauði krossinn hafði reynda frumkvæði því að kalla sama samtök og svo bara vindur þetta upp þessu og fleiri vilja vera með. Þetta er fjöldi samtaka sem í tengslu við fólk sem hefur vísa á götuna, er að aðstoða fólk með fæði og húsnæði og öryggi. Þannig að okkur bera sjálfsögðu skylda til þess að kynna þennan veruleika fyrir stjórnvöldum, kynna afleiðingar af þessum útlendingalögum sem var breytt, hvaða raunverulegar afleiðingar það hefur fyrir fólk sem getur ekkit farið. Þannig að við heldum hennar sögulega fund, 28 mannréttindar og hjálparsamtök sem koma saman, mjög ólík samtök, en eru öll að krefjast það sama. Við verðum að fá úrlaust mála fyrir þannig hóp fólk sem annars á götunni eða væri ekki fyrir hjálparsamtök. Og Guðmundur Ingi, félagsmálaráðherra, hann sem sagt hélt smá ræðu hér. Hvað fannst þér þau svör sem hann gaf hér? Einhver leiti fyrir sjálega, en við vitum það að fundur ég vona að hann svona taki þrýsting fundarins og samtakana með sér inn í þá vinnu sem í gangi, skilst mér á honum, að finna lausn. Við teljum að varðhaldsbúðir sem hafa verið kynntar sem hugmynd sé ekki lausn. Af því að þá fer fólk neða jarða til að komast hjá því. En við ætlumst til þess að vera fundið lausn á þessu máli. Takk fyrir það, kærlega Drífa. Yfir til þín. Takk fyrir þetta, Valur og Drífa Snædal í Herkastalanum. Nemendur Laugalækjarskóla hafa verið skikkaðir í símafrí. Þeir með ekki hafa síman uppi við á skólatíma og eiga helst að skilja hann eftir heima. Fyrsti skóladagurinn var í dag og nemendur eru mishrifnir af nýju reglunum. Mér finnst það mjög slappt í skólanum. Mér finnst það rétt að leyfa tíundabekk að vera með síma. Hvers vegna? Bara, við förum betur með þetta og getum verið í símanum. Mér finnst það bara svolítið góð regla, sko. Það voru alltaf margir í símanum og göngunum fyrra. Þetta var svolítið sorglegt. Ég skil þetta alveg, en mér finnst að við ættum að geta kannski svara símtölum og kannski einhverju textmessagei en ekki vera endalaust að skrolla á TikTok eða eitthvað hannig. Við skólaslit í vor var lagt til að símanotkun nemenda yrði takmörkuð. Símafríð var svo kynnt við skólasetningu í gær. Skólastjóri segir tíma nemenda betur varð með skólafélögum og telur öryggi þeirra aukast án símans. Það sem við viljum koma í veg fyrir er einhverjar svona upptökur og annað slíkt sem að eru óheppilegar og nefndu líður ekki vel með. Þetta var einhver neyða ráðstafanir og okkur fannst bara svona undanliðin ár svona tími barnan í skólanum, sérstaklega frímínútunar, fara of mikið í að vera í símanum en allt og lítið í að bara eiga í skemmtilegum samskiptum hvert við annað. Að sögn Jón Páls hafa viðbrögðin almennt verið jákvæð, sérstaklega frá foreldrum. Nemendum standa fjórir kostir til boða til að láta símafríð ganga upp. Að skilja síman eftir heima, láta foreldra stilla hann þannig að slökkt sé á tækinni á skólatíma, afhenda stjórnendum síman í upphafi dags eða taka hann með í skólan og geyma hann í vasanum eða skólatöskunni. Kennarar í Laugalækjarskóla taka símafríinu fagnandi. Þetta truflaði kennslu, upphaf kennslustundar og lok mest megnis. Því að þau voru svo upptekin að koma inn í kennslustundir úr símanum, þannig að það tók svolítið tíma að ná sér niður til að bara meðtaka það sem að kennslustundin innibar. Og síðan í lokin þá var spennan að komast aftur í síman, ansi mikil, og ég held að fyrir bara alla að þá verði meira nám sem að mun eiga sér stað. Einn drengjana sem var bjargað úr kláfi yfir gili í Pakistan í gær segist hafa óttast að hann lifði ekki daginn af. Eigandi kláfsins hefur verið handtekinn fyrir að stofna lífi fólks í hættu. Vegna skorts á hefðbundum innviðum og afskettum sæðum í Pakistan eru kláfar notaði til að ferja fólk milli staða.
Fólk sem býr í norðurhluta fjalla héraða landsins notar þessi faratæki til að komast frá einu þorpi til annars. Kláferjan vinsæll og ódýr ferðamóti til að komast yfir Alaidalinn og styttir í tveggja tíma ferðalag fjallendi í aðeins 4 mínútur. 6 börn á aldrinum 10 til 16 ára voru á leið í skóla í Klápnum í gær ásamt 2 kennurum þegar 2 vírar af 3 slitnuðu og kláfurinn hékk á bláþræði í 270 metra hæð. Munga sár malta skuldar allu sat baji. Munga ji kala left monster shuru rasa ushida. Aina bad bi zangu dera kata bad allu mung dera parishanu. Dera bad bi jazuna rala. Aguno muna shu bi rasa bisham team o man seri team rala munga shu. Yo vi rasa mani raka munga team yo. Þyrla var frá að hverfa vegna veðurs eftir að einum drengjana var bjargað. Óttast var að vindur frá hreiflum þyrnana yrði til þess að vírinn slitnaði. Hinir biðu þar til sérsveitarmenn pakistanska hersins náðu að bjarga þeim 15 klukkustundum eftir að kláfurinn stöðaðist. Pakistanar fjölmenntu að sjónvarskjám á skrifstofum, verslunum, veitingastöðum og sjúkrahúsum á meðan beðið var örlega þeirra sem sátti fastir í klofnum. Björgunin þykir kraftaverk og gleði aðstandenda var ósvikin þegar ljóst var að öllum hafi verið bjargað. Mál Vítalíu Lasa Refu á hendur Ara Edvald Tryggvi Jónssyni og Þórði Má Jóhannessyni hefur endanlega verið fellt niður hjá ákæruvaldinu. Hún kærði þá í fyrra fyrir kynferðisbrot í sumarbústað fyrir 3 árum. Hér að saksóknari felldi rannsókn málsins niður fyrr á árinu og Vítalíu kærði þá ákvörðun til ríkissaksóknara. Hann staðfesti ákvörðun hér að saksóknara fyrir í sumar. Að því er framkom í Morgunblaðinu í morgun og fréttastofa hefur fengið staðfest eru rökin þau að ríkissaksóknari telur að þótt hægt hefði verið að afla frekari gagna, telji hann að það breyti ekki sönnunarstöðu málsins og því sé ekki grundvöllur til að halda rannsókninni áfram. Kæra þremenningana á hendur Vítalíu fyrir fjárkúun enn á borði ríkissaksóknara. Grímseyjarferjan Sæfari komin í viðgerð í 3. sinn á árinu, stuttir síðan hún var síðast í slipp á Akureyri, þá vikum saman. Grímseyingar hafa áhyggjur af samgöngum til eyjarinnar. Vegagerðin telur að Sæfari verði aftur farin að sigla eftir áætlun á sunnudag. Í slippnum á Akureyri vonast til að viðgerð ljúki fyrir þann tíma. Og bara vonandi að þetta taki sér stysta stund. Gæti það orðið lengri tími? Maður veit aldrei, áður maður byrjar. Sæfari var nýlega í slipp í 10 vikur, frá því apríl og fram í byrjun júní. Ferjan bilaði þó nokkrum dögum síðar, en var aftur komin á áætlun seinna sama dag. Viðgerðirnar þessa 10 vikur voru umfangsmiklar. Grímseyingar hafa lengi krafist úrbóta á samgöngum til og frá inni. Sæfari bilar oft og háværar kröfur eru gerðar nýja ferju í stað þess að háum fjárhæðum sé eitt í viðgerðir á honum. Grímseyingar benda á að ferjan sé óboðleg til farþegaflutninga. Er skipið ekki bara hreinlega ónýtt? Já, það... Jú, ég held að sé, það er alltaf mjög lélegt, myndi ég að segja. Og óvendugt í þetta verkefni að mörgu leiti og alls ekkit, það skipi er ekkit til fólksflutninga til dæmis. Það var alltaf að bjóða förðum upp á þessu aðstöðu sem verðum borð. Auk þess að annast allar samgöngur Sæfari notaður til vöruflutninga og til að flytja fisk sem landaðir í Grímsey til Akureyrar. Fram eftir degi olli það áhyggjum hvað yrði 15 tonna afla sem kæmi í eina í dag. Gengið hefur verið frá því að Þorleifur EA88 flytji afla fram að helgi. Ég er einungis gett leist hann að með að með vörur sko og þennan fisk, ég tek ekki eftir farþega. Mér það alveg ómögulegt. Þetta lítur að setja þína vinnu eitthvað úr skorðum, eða ekki? Já. Gerði það bara í vor þegar við leistum þannig og svo núna líka. Ég var alveg í slíp með bátinn sko. Gylfi segir að óáreiðanleiki Sæfara hafi mikil áhrif á lífsgæði Grímseyinga. Ég hefum að geta treyst þessum samgöngum. Það er alveg reyndið. Þetta er náttúrulega lífað okkar. Ferjan væri ekki, þá væri ég komin í eyði. Og það ljótt að segja, ég hef stundum bara eiginlega á tilfinninguna orðið að bæði stjórnvöld og bæjarfélög séu hreinlega að bíða eftir því. Ég segi mér þá, mann finnst það stundum.
Jazzhátíð Reykjavíkur hófst núna klukkan 7 í kvöld. Nærri 20 tónleikar eru á dagskrá í ár og núna Benjamín Gísli tríó að spila í Norðurljósum í Hörpu. Sem að við heyrum þarna. Hvað þetta ekki rosaleg fjölbreytni? Jú, þetta mjög fjölbreytt á okkur í ár og eða eins og bara undanfarin ár. Og við með dagskrá núna frá kvöldinu kvöld og alveg fram á sunnudagskvöld. Þannig að endilega allir að kíkja á það. Mjög fjölbreytt og skemmtileg. Það kemur óvart núna, allavega kom mér óvart, allavega þriðungur gesta hérna í salnum eru útlendingar. Ég held að það væri bara Íslendingar sem eru djassleikarar en þeir koma hingað til að sjá djass. Já. Og sko þetta bara af því að þetta það svo mikið í gangi og þetta svo þú veist þegar maður segir hérna þetta hugtak jazz það svo vítt og breitt og þú veist þannig að það geta allir fundið eitthvað hérna fyrir sig held ég. Svo takið þið líka kannski á meintum vandamálum hér með málþingum akkur að fá að konur í djassi. Já, á laugardaginn klukkan 5 hérna í Hörpu þá ætlum við aðeins að velta þeirri spurningu hvað veldur því að hérna við sjáum ekki nóg mikið af konum. Höldum áfram hérna í lokin þakka fyrir Jóna Ámar með nokkrum tónum af þessum lagræna djassi. Og í Kastljósi kvöld þá verður fjallað þá miklu uppbyggingu sem á sér nú stað í Þorlákshöfn. Áætlanir miðast við að íbúafjöldi í Ölfusi tvöfaldist á 10 árum og verði 5.000 innan fárra ára. Landeldi á Laxi verður fyrirferðamikið í sveitafélaginu þar sem áform eru 300 milljarða króna fjárfestingu. Og þá að veðri, á morgun verður fremur hæg vestlæg eða breytilega átt við að bjart veður og hiti verður bilinu 14 til 20 stig. Hins vegar eru líkur á þokulofti við ströndina þar sem hitin mun svalari. En Hrafn Guðmundsson veðurfræðingur hann fer yfir veðurhorfurnar á loknum íþróttafréttum sem Edda Sif Pálsdóttir sérum í kvöld. Sex leikir eru framundan í undankeppni EM Karla í fótbolta í september, október og nóvember. Albert Guðmundsson kemur ekki til greina í hópinn meðan mál hans í skoðun hjá lögreglu. Frjálsíþróttakonan Lála Gatá Saka varð í gær óvænt fyrst bandaríkjakvenna til að verða heimsmeistari í kringlukasti. Og alþjóða knattspyrnusambandið FIFA hefur valið 10 bestu mörk HM kvenna í fótbolta sem lauk helgina. Við förum yfir þetta allt saman í íþróttafréttum kvöldsins. Og áður við kveðum ykkur rétt að renni við það sem helst í þessum fréttatíma. Rússnesk stjórnvöld hafa staðfest að Yevgeni Prigozhin, yfirmaður Wagner málaliðasveitanna, hafi verið á farþegalista einkaþotu sem brotlendi skömmu eftir flugtak í Moskvu í dag. Allir 10 um borð létust. Mikil spenna í atvinnulífinu var til þess að stýrivextir voru enn hækkaðir í morgun. Verkalýðsforystan segir að frekari ætti að koma böndum á ferðaþjónustuna. En framkvæmdastjóri Samtaka ferðaþjónusta segir slíkar hugmyndir ekki leysa vandann. Albert Guðmundsson, landsliðsmaður í knattspyrnum, hefur verið kærður fyrir kynferðisbrot. Hann verður ekki valinn í landsliðið á meðan málið á borði lögreglunar. Yfir 20 félagasamtök þeirra á meðal þjóðkirkjan og umboðsmaður barna hafa fundað í dag stöðu réttindalausra hælisleitenda. Tveir ráðherrar voru boðaðir á fundin. Nemendur í Laugalækjarskóla eru misánægðir með símabann sem sett hefur verið á í skólanum. Skólastjóri talar símafrí. Hann bjartsýnn á að verkefnið takist vel og telur öryggi nemenda aukast án símans. Næstu fréttir verða í útvarpi og sjónvarpi klukkan 10 kvöld og vefurinn okkar rúv.is er uppfærður allan sólarhringinn en þessum fréttatíma lokið. Sæla sinni.